Família pasiente balu nia Hospital Nasionál hateten plástiku taur-raan, multivitamina no ai-moruk vasina ba labarik la iha. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesu husi família pasiente balun iha Hospital Nasionál Guido Valadares, estok raan iha Hospital Nasionál la iha, no família sira voluntariamente hakarak atu halo doasaun raan iha banku de sange, maibé plástiku atu tau raan la iha. Aleinde plástiku tau raan la iha, família pasiente sira mós hateten, daudaun ne'e iha Hospital Nasionál la iha multivitamina ne'ebé atu pasa ba pasiente, nune'e médiku sira kontinua fó reseita hodi bá sosa iha klínika privada sira. Aleinde ne'e, iha fatin seluk iha inan ida ne'ebé partu iha Hospital Nasionál hateten, hafoin nia partu nia oan, pesoál saúde sira la vasina ba bebé ne'ebé foin moris, no haruka fali bá vasina iha Sentru Saúde Becora, tanba ai-moruk ne'ebé baibain uza hodi vasina ba labarik ki'ik sira la iha. Ho informasaun hirak-ne'e, GMN tenta halo konfirmasaun ho Konsellu Diretivu Hospital Nasionál Guido Valadares, maibé la iha resposta, tanba sei iha enkontru internál. Santina de Jesus, GMN.